Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá beggín? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 20 tarík Jun 2024, aijjar hóbor óilde, ziín niki Mongdor hálot asé, inor babote ar Rohingya ókkol duk tokolif ókkol fadde ar kemor mazé solodde hálotor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot Mogor uggúa zibá niki Western News asé, ibár mazé lekké de, Mog bagir torfóttun Mongdu townor zedún pablik ókkol asé hítararé Arkanor Mongdu town híanoré kobza goríbolla ziín pablik ókkol asé hítara hótorattún townor bútottun baár mikká niyoli zaibolla order diyé de híinolla pablik ókkol niyoli zaito saádde héçe military council or dá ziín niki ARSA r member ókkol asé ítara niyolito noder buli hoiyóre Western News or mazé lekké. Mongdu townore góliyóre kobza goríbolla 16 taríkka Mog bagir torfóttun elan goijjé de éçe ziín niki Mongdur táke de pablik ókkol asé, ítara beca diya niyoli giyói buli hoiyóre hoiyé. Ar no niyolodde híin ammár Mog bagi ókkol góli góliyóre endilla baijja baijja niyalai dedde yiánoré dahá zar. Ar endilla zedún niki pablik ókkol asé, ítara Mog bagir order no maniyóre niyoli giyói goi, kintu military council or dá ziín niki ARSA r member ókkol asé, ítara beca diya Rohingya ókkolore niyolito no diyóre bon gorí raikké buli hoi endilla Mogor hóboror mazé lekké de yiánoré dahá zar. Ar ziín niki endilla Mongduttú niyoli giyói goi hítara Mongdur bútore táki giyói goi de hítaralla buliyóre beca beci sinta ókkol gorér. Ar endilla military council or torfóttun ziín niki Butidongor mazé goijjé Mog bagi dá military council e endilla Mongdur mazé yó goríbo buliyóre beca beci sintat asé buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoór. Ar ziín niki Mog bagir torfóttun elan gorónor baade Rohingya ókkol hoçé zaibo, zaibar honó rasta nái, hefazoti zaga honó ekkán nái de yíanolla buliyóre Mongdur mazé yó Butidongor dóil hálot boni zaibo de yíanolla buliyóre beca beci sinta óiye buli hoi UN or mazé UN High Commissioner or torfóttun 18 taríkka hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Kintu ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara Mongdu townore kobza gorór buli hoiyóre Rohingya koumor fara ókkolor mazé ai aiyóre tará military hámla goríbolla zu gorér, kintu héçe dháki beca beci Mog fara ókkol asé de híinor mazé no góli, Rohingya koumor farar mazé góli, Rohingya koumore hás goríyóre farattú niyalai diyóre, no niyolodde ítarare baijja baijja niyalai der hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar endilla Mongdur goto haillar hálot saádde óite gile Mongdu townor ziyán niki Miyo Oye Ko asé de híanor Horitulla fara asé de híanor ziyán niki Fuk fara asé yíanottún házinna ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara goto hailla 50 zon foijjonto góliyóre farailla ziín asé ítarare niyoli zaibolla baade hotukkún baade ódode ziín niki Nakakanga asé híanor torfóttun endilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol Horitulla hoóde yíanor mazé maijjé, Mog bagi yó maijjé, íinor mazé Rohingya ókkol nuksan óiye. Baade aijja ódode Binna sóore ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara 300-400 foijjonto ziyán niki Horitullar fara asé yíanor mazé góliyóre ziín niki farailla ókkol beggúnore niyoli zaibolla endilla order diyé. Baade ziín niki farailla ókkol asé ítara hoódde añára mousom hálot hóraf, zor tor beca beci dedde yíanolla buliyóre háitiroti mockil óibo, rasta yó gom nái, yíanolla buliyóre beca beci mockilati óibo, añára niyoliti rasta beca beci mockil. Héen hoiyóre Mog bagire dorhás goillé yó Mog bagiye no mane. Farailla ókkolor uzu héndilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya ziín niki Rohingya ókkol asé hítara endilla nuksan óiye. Horitullar ziyán niki Fuk fara asé yíanottún tin zon foijjonto Rohingya beca beci Mog bagiye átiyar loi maronor zoriya zohóm óiye de yíanoré zana giyé. Ar zohóm óiye de híinoré dabai gorí no faronor zoriya ek din yáto 10 gónta, 5 gónta baade mori zagói de yíanoré yó zana giyé. Ar ódode ziyán niki Horitular dháke Etoilla fara buli hoiyóre asé, Yíanor mariyó dhoóñr átiyar dúa Mog bagir torfóttun maronor zoriya uggúa gasór mare foijjé, gasór mare foijjé dé héçe gas híba báñgi cíça cítta óiyoré Ruáingga ziín néki foiror hañsar mare asé dé héndilla foiror hañsa loiyoré kaba loiyoré accíl, hítarar gaar mare foriyoré kessú becá-becí zohóm óiye, ar héndilla andásanda zettór mare guli ókkol solonor zoriya dhoore Ruáingga ókkol dárgoi dé héçe héndilla 5 bosóijja gura maiyafua uggúa foiror mare foriyoré dhufi mori giyé goi dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode ziyán néki Miyó Óiye Kúa asé híanor zintilla zibá néki fara asé, yíanor mariyó dhoóñr átiyar foronor zoriya ekzon mori giyé goi ar duizon becá-becí zohóm óiye dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode goto rait házinna, goto hailla ziyán néki nolboinna asé, yíanor mariyó ziín Mog bagi ókkol asé, ítara becá-becí góille gái, kintu híanor dháke becá-becí mora uddí Mog fara ókkol asé, kintu hítara héçe nógole Ruáinggar fara ziín asé, híinor mare gólonor zoriya Mongni farar mare ziín eskulot militari kaunsil ókkol asé, hítara nolboinnar mare átiyar loi dhoóñr dhoóñr maribóu dé híanor dhoore Ruáingga ókkol héndilla farattún beggílin niyoli giyé goi dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode Mongdur dóine ziín néki Yongchong baade nolboinna ziín Ruáinggar fara ókkol asé, híinor mare Mog bagi ókkol becá-becí góliyoré Ruáingga ókkoloré bola zuri baáre niyalai diyé dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín néki Mog bagi ókkol asé hítara nolboinnar mare, ar zintulla ziín néki fara ókkol asé híinot Mog bagi ókkol becá-becí gólonor zoriya militari kaunsilor torfóttun ottú dhoóñr dhoóñr átiyar loi maronor zoriya sair zon foijjonto Ruáingga mori giyé goi ar 18 zon foijjonto zohóm óiye dé yíanor yó hóbor faa giyé. Goto 19 tarikká házinna 5-6 baze ziín Mog bagi ókkol asé hítara loiyódda militari kaunsil loiyoré tará larái ókkol óiye ar ziín néki Mog bagi ókkol asé hítara drone loiyoré héndilla hámla ókkol gorónor zoriya Ruáingga ókkol zohóm háiye ar moijjé dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ziín néki dhoóñr átiyar ókkol foronor zoriya ziyán néki nolboinna asé híanottún tin zon foijjonto Ruáingga mori giyé goi, 12 zon foijjonto becá-becí zohóm óiye, híino more né basé héndilla fatá nái buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán néki zintula fara asé yíanor mariyó ekzon Ruáingga mori giyé goi ar só zon foijjonto becá-becí zohóm háiye dé yíanor yó zana giyé. Ar zohóm háiye dé hítararé dabai ocúd gorí nofariyóre héndilla honó dhilla hoósor loi bandiyoré rakíleyó hítara basé né náki ziyata táke náki mori táke yíanolla becá-becí tarár femili ókkolé sinta gorér buli hoiyóre yó héndilla DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar ziín néki Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingga ókkoloré sáf gorí félaibolla buliyóre héndilla tarár uldá zaga ziín néki asé iínor mare lizaibólla kucíc gorér. Ar Ruáingga ókkoloré bilot niyalai diyé farar mare Mog bagi ókkol gólodde óite gile ziín militari kaunsil asé ítara dhoóñr dhoóñr átiyar loi filin loi fare héndilla dhoóñr átiyar fare héndilla mariyóre Ruáinggar fara ókkol borbad ói féle dé yíanor yó dahá zar. Zendilla óibo goi Ruáingga ókkol farattún háli ói zaile gomottor ar Mog bagi dá militari larái bon gorí féle hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín néki militari kaunsil asé hítara hás goríyoré Arkanor mare Mog bagi loiyoré larái goittó buli cúndor gorí ekku dine Mog bagi fúrai félai faittó buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Kintu Arkanoré Mog bagir átor mare tulí diyoré militari kaunsil asé asé niyoli zargói. Ar ziín militari kaunsil membar ókkol asé hítara sai sitiyoré larái nogorér, kiyólla hoilé añára eçé Arkanor mare larái goittó aiccí dé noó, kanun bebosta ziín asé iínoré hefazot goittó aiccí dé, yáni Ruáingga koumor uore alsoitó aiccí dé endilla hoódde yíanor yó dahá zar. Ar endilla Ruáingga híin becá-becí duk tokolif faileyó ehón taráttun hána hoçé ar tága hoçé, aró ottún zor oder, ar idor mousom, endilla hálotor mare Ruáingga ókkol becá-becí duk far, hás goríyoré Mongdur mare zendilla torika ókkol estemal Mog bagiye goijjé, héndilla Butidongor mare zendilla goijjé, Mongdur mare yó héndilla estemal gorór buli hoiyóre yó Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín néki Ruáingga ókkol Bormattún zulum háiyore Bangladecór mazé sára loiyé itaráyo becá-becí duk tokolifor mazé tarár uore kuduruti mosibot ókkol aiyóre becá-becí Ruáingga ókkol hótom ódde yíanor yó daházar. Endilla 19 tarík Jun 2024 din binna 2 baze ziyán néki Camp 10 Block F9 ziyán néki asé yíanor mazé uggúa Ruáingga ar uggúa Ruáinggar maiyafua ar uggúa 4 bosóijja gura fua, tin zon tará endilla haindá báñgiyóre góror mazé foriyóre morigiyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín néki tará héndilla haindá báñgiyóre foronor zoriya fúñç ókkol becá-becí óigiyé goi, baade ziín néki kese yáti ókkol asé ítara éçe kuri turiyóre héndilla ítarar lac ókkolóre niyalaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín néki IDP camp, hás gorí refugee camp asé, híinor mazé goto hailla héndilla meçi báñgiyóre, haindá báñgiyóre, baade zor bicí ónor zoriya dhufiyóre ancto zon foijjonto Ruáingga morigiyé goi, ar ekzon Bangladecí moijjé dé yíanor yó hóbor faa giyé, ziyán néki 18 taríkka raitor mazé héndilla becá-becí zor doonor zoriya Ruáingga refugee ancto zon moijjé, ar ekzon Bangladecí moijjé, kula hale ancto zon moijjé hoódde yíanoré daházar, ar ekzon Bangladecí loi kula hale no zon dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín néki Bangladecór camp 3 lombor asé, baade 10 lombor asé dé, héttun sair zon, baade 8 lombor camp asé dé, ziyán néki Fosindaguttu asé, héttu ekzon, ar uggúa Bangladecí héndilla becá-becí zor ódda ar haindá báñgonor zoriya morigiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla Arkanor bútore Mog bagi edda military council e lagatar Ruáingga koumor uore zulum gorédde yíanolla buliyóre héndilla Ruáinggar organization ókkolor torfóttun híinoré tiya goráibolla, duniyar torfóttun hefazot goríbolla héndilla dorhás ókkol gorér. Ódode zibá néki Arakan Rohingya Society for Human Rights zibá néki ARSPH asé, íbar chairman Daktor Zubair hoóde híbaye yó héndilla Ruáingga koumoré hefazot goríbolla ar ziín néki zulum ottasari ókkolor iínoré rukíbolla ar ehón Ruáinggar Idor thaimor mazé Ruáingga ókkolor Monduttún bair óibolla buliyóre military council ar Mog bagiye sai sitiyóre héndilla zulum ottasari goríbolla toiyari goijjé dé híinot duniyar torfóttun hefazot goríbolla ar Ruáingga koumor uore hondilla zulum Mog bagi edda military miliyóre gorédde híinor babote uggúa video message loiyóre Daktor Zubairor torfóttun hás goríyóre Ruáingga koumor muúntu zahér goijjé. Ar onora híbar video message or mazé hoiyé dé híinoré fúniyóre amol goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Muhammad Zubair. Añí óilam de Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or chairman. Toi añárar e Bormar eddikka bosór military junta óti, Buddhist Mog óti, oinno oinno community 2017 mazé Arkanottú baijjai niyalai diyé de hodún añára Rohingya Musolman. Ehón añára Bangladecór refugee camp Ukiya Cox's Bazaror mazé añára táki zai. Toi aziya añáráre sára niyalai diyaré e Bangladecór Ukiya Cox's Bazar rakí diyé de aijja 7 bosór. Tóile eré mazé añára becá beci dhoilla bodhoilla kudurotor musibot ól facing goijjí. Mesalot torore boiyare mare añára shelter urai giyói, añára shelter báñgi félaiye, añárar manúic ól moijjé. Héndilla beci zoronor zoriya toi añárar faní uiththé. Héndilla beci zoronor zoriya haindá báñgi añára Ruáingga moijjé. Héndilla oin dóri añára shelter furi, shelter bútore añára Ruáingga furiyaré moijjé. Héndilla becá beci kisimor añára dukkót así. Te añára hodún decóla manúic, añára dec sára no, añára dec óilde Arkan. Aziya eddikka bosór Buddhist óti, hodún Akrempa Mog óti, military junta óle añáráre wotonottú baijjai niyalai di foror decót, ar zonor decót refugee banai raikké de yíanot international community sukkari galbandi náfangor dóil bugor dóil sáriye. Aziya híyan añárálla buli becá beci zulum óiye. Kiyólla añárar Arkan nan hítara añáráre mari dóri hári loi tarár dec en hoi elan der. Aziya international community ttin becá beci zimma accíl de hondilla, Arkan yían gaga Mogor no, e Mog ól, Arkan gaga tuáñrar no, tuáñra Mogor Arkan en no hoiyó, héen hoi aijjó mana no goré. Añára beggún aró só, asé de Ruáingga Arkanot, híinoré niyalai dibálla bóli tará ehón polisi ektiyar goijjé. Ere dhákottú raikké, militeri jantar dhákottú tíya tará fait goré bóli. Fait goré de Ruáinggar farat zaiyaré. More de híin Ruáingga. Baade ki goré hoilé, eye zaiyaré Ruáinggare baijja gottú niyalai de, baade Ruáinggar mal becattún tará fíngoriyaré loi zagói. Baade Ruáinggare yiántu duñra di féle, hé loi za foñtóttu hodúnoré mari féle, ar hodúnoré fura di féle, ar hodúnor rep goré, ar hodúnoré thal thal garai féle, ar hodúnoré uáicca tiricca hénor raké, ar hodúnoré kidnap gorí añzai féle, ar hodúnoré dóri loi za thiañ gunari lo. Ar ze tará guli háiye Ruáingga, tará bumot foijjé, ítararé dabai goittó zaito no de. Ín beggúlot polisi óilde Ruáingga híkkat mori zon goi. Aró ki goré hoilé, ei hoódde añárar fúañti tuáñrattú Borma militeri loi lorai gorá bola zui dóri loi zargói, militeri hodún dóri loi zargói, tuáñrattú añárar fúañti eir ulla lorai gorá foribó. Héen hoilé ei hoóde, tuáñra militeri fúañti kiyólla lorai gorór, héen hoó tará femili loi zai mari féle. Militeri hoóde tuáñra eir fúañti kiyólla lorai gorór, héen hoiyaré tará femili gín ei militeri loi zai mari féle. Ar kessú Ruáingga guli háiye, haça háiye, mara háiye. Hítara Bangladecor mazé zan basaibólla de dabai goríbolla aitó sádde inoré Bormar militeri doriyattú, nevittú bombari gorí mari félaiye, félaiye. Hétolla Ruáingga oinno decót zan basaitó ai no fare. Te hétolla ehón 2024 Junor 20 tarík, noiya bosór, noiya zoror mazé añár Ruáingga 33 cán kemot táke. Toi 33 cán kemor mazé dhoilla bodhoilla kudurotir azab ól aiccé. Mesalot torore kem ziyán bac asé, híyan oddókottú bicí dhufi giyé goi fanit. Ziyán kem nái asé, I Block 4 or mazé beça-beçi duizon, uggúa 11 bosóijja fua, raitor 2:30 mazé mori giyói. Ziyán kem 10 asé, híyanot sairgúa Ruáingga mori giyé goi. Ziyán kem 13 asé, híyanor mazé guñça eggúa femili azi giyói, azi tuwai no fa. Ziyán kem 1W Block F asé, F or mazé uggúa mori giyé goi. Beca beci afsúsor hotá, aññí eggúa Ruáingga, aññí eggúa human, aijja duniyar mazé eggúa human ói, futfátor mazé kuñur morfán moridde, Bormar meçir mazé kuñur morfán mora, no zonaza fair, no añáre honikka dofon gorí farer. Héndilla eçé yó zan basaitó aiccé dé eçé yó, añáráre kudurotor gozob, dhoilla bodhoilla óiyaré, añár Ruáingga honó dam sára futfátor kuñur morfán morer. Yiánottú tiyai aññí international community re ei request en goijjúm, ó international community, añárar dec sára no, añárar dec óilde Arkan, Bormar ek dhoikka fosón, Buddhist ól, Mok ól, ar dase militeri janta óle bole faijjé buli, añár deccán hári loi, añáre niyalai diyé. Tuáñra ehón Arkanor mazé zoldittú zoldi international responsibility dehái, R2P diyaré safe zone banai, añár Ruáinggalla ehón dal goró, añára zoldittú zoldi izzot abru loi, zan malor guarantee loi, safe zone loi, añára Arkanor mazé repatriation óibolla aññí toiyar. Hétolla meherbani gorí aññí firi request gorí, aññí ere Bangladecót táito no sair, Bangladec añár dec no, añár dec Arkan, aññí Arkanot zaito sair. Arkanor mazé tará bana gorí lorai gorédde, híinoré ehón bon gorí do. Arkan tarár dec, Mogor dec en gorédde, híinoré international pressure di bon gorí do. Bon gorí zoldittú zoldi añáralla R2P diyaré safe zone goró, añára ehón ehón repatriation zaibolla toiyar. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbororé lagatar muúntu saitó mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoódde óile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde dúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.